E gobernashon aki puro show, puro palabra, pero ora ta ègt e echonan ku bo ta bisa mi ta parti di Reino Hulandes. Mi a menshoná di tres ehèmpel. Anos a bin ku e proposishon pa trafikashon liber di hende den Reino Hulandes. Ta un pasport nos tin, un nashonalidat nos tin. Einan tampoko Mike Eman a bisa no. I awor ke kita e konsekuensia? Hulanda, VVD a bin ku e lei, inisiativa di lei, Ku ta bai bisa awel si bo si no tin trafikashon liber, anos tambe ta bai limitá nos fronteranan. Arubianonan no por establesé zomaar na Hulanda i nos tin derecho pa asta saka nan for di Hulanda. Ke meresé te konsekuensia ora ku bo no ta aseptá e prinsipio ku ta un reino nos ta, un nashonalidat nos ta. Ami no tin miedu ku si nos a pasa e lei di personenverkeer ei ku e hulandes lo bida bòshi akinan. No, pasobra bo mester tin un kas pa biba, bo mester tin un bon salario pa biba, i ayanan nan tin kas, nan tin un mihó salario. Kuantu rubiano no ke bin bèk Aruba? Pasobra ayanan nan tin mihó kondishon di bida. Ke mira, esei ta e prueba kaba ku nos no mester tin miedu ku nan ta baha bina bòshi akinan, pasobra nos mesun rubianonan nos tin difikultat pa haya nan bèk. I ta p'esei riba e tres puntonan aki ku ta puntonan kardinal, Einan si Mike Eman ta bisa no na Hulanda. Ke men nos ta mira kinan ku ta gewoon e ta gewoon puro palabra, pero ora ta yega na echo, einan si e ta bira loko. Ok, awor di señor Lampe bisa ku Greta ta fabor pa kita belasting di pensioen, ta fabor di kita of baha inkomstenbelasting. Esei ta nifiká ku menos Plaka ta bini den kar di gobierno ku kon ta esei den. Sí. Pa nos e ta trata di un asunto di prinsipio. Hende grandi nan a traha henter nan bida. Awor aki nan ta pagando volle pont di azv. No. Nan a kontribuí ku belasting henter nan bida. Anto nos ta bisa nan meresé di tin un bida mas trankil awor ku nan a yega edat di oro. Anto p'esei anos ta bisa ku bo tin en bèrdat lo bo ta bai tin ta un asuntu di prioridat. No. E si nos bin simplemente ku un moratorio riba tur e biahamentu pa Hulanda di delegashonnan di sikuenta, sesenta hende ta bai yen periodista tambe tin ta kompañá nan, fotografo ta bai, kantidat di koordinador. Tur e biahenan di Parlatino ku tin i ku for di hopi tempu kaba. Simplemente si nos deklará un moratorio di tres aña no tin e biahamentu mas pa mandatarionan, pa e politikonan. Bo sa kuantu plaka nos ta bai spar ku esei? Nan djis pa menshoná un ehèmpel. Tambe tin hopi kaminda ku nos por baha gastu pa asina ki nos por invertí den algu mihor. Sona e idea di da di ordo sona hopi appealing, sona hopi bunita. Bo ta kla pa anuncia caba ki e pakete ei ta bay ta o bo sta formulando? No, nos ta, nos tin ehempel caba di Costa Rica y ora cu sigur asina cu nos drenta parlamento, nos drenta gobierno, e pueblo ta bay mira Ki e diferencia en berdad cu ora bo yega e edad di oro bo ta bay haya un trato preferencial tur caminda. Mi ta kere nos tur awor aki ta haya duele ora bo ta mira hende grandi ta para den rij masha largo mes, no, na Setar, na na Web, Elmar, banco, anto bo ta haya duele na bu, si, ke men e ora ey mi ta kere cu esaki ta importante. E pa nos trese kambio den esei pa nos duna un mihó trato na nos grandi.